Ismail ar ras yn erbyn Billy Borge. Ismail, Aaron Williams a Oswell yn y canol, a dyma Williams yn ffigio nôl at Ismail, y croesiad mewn at y postyn pella a'r peniad lawr yn un dda gan Callum Roberts. Crawl yma at Keane Watts ar croesiad at y postyn pella. Cion Raffel wedi dod yn rhy bell mewn, ond y bel yn cael ei ailgylchu mewn i'r canol a hi allan at Venables. Ac yna'r gol yn dod. Ac Owen Pritchard sydd wedi chael y dechreuad gorau posibl i dîm Rhys Griffiths. Maen nhw ar y blaen. Drenewydd dim. Pen-y-bont 1. Ismail i grimanu hon mewn. Mae'n un peryglus. Reit ar y postyn pella. Mae'n yna ddau o chwaraewyr y Drenewydd yn disgwyl amdani. Shane Sutton oedd un ohonyn nhw. Mewn at Ismail. Maen nhw wedi gael y bêl drwodd at Aaron Williams. Williams o bellter. Yn cymryd yr ergyd yn gynnar. Wel, mae Iwan Arwel wedi dyfarnu bod Adam Prisbeck wedi arbed yr ergyd gan Williams. Dwi'n yn credu oedd Prisbeck yn agos ati. Pritchard eto, mae Keane Watts ar rediad. A mae Clayton Green wedi weld falle bod e'n cam sefyll. Lliman yn aros ar lawr. Keane Watts yn tynnu ddi nôl. Venables, ergyd yn gwyro allan. Clwstwr o amddiffynwyr i'r Robinied i sicrhau nad oedd Pen-y-bont yn dyblu mantais. Dyma Pen-y-bont yn dod. Crawl, Raffel. A Raffel, ac yna ar y postyn pella! Mae Pritchard yno eto. Y croesiad o'r dde yn methu Raffel, ond Owen Pritchard yn gwyro'r bêl heibio i Usher. Sharp. At Rob Evans. Evans at y postyn pella. 3 yn disgwyl. A Prisbeck yn gadael y bêl i fynd. A mae mewn am y Drenewydd. Nôl yn y gêm. Y cyffyrddiad ola. Dwi'n meddwl gan Dominic Smith a'r camgymeriad gan Adam Prisbeck. Cyn Owen mewn at Clayton Green. Arbediad da gan y gôl geidwad ifanc Usher. Symudiad hyfryd eto gan Pen-y-bont o'r gic gornel. Pas dda gan Borge at Cion Raffel. Raffel a little tu allan iddo fe. Mae Pritchard a Crawl yn disgwyl yn y canol, a mae tu hwnt i Crawl. Drenewydd 1, Pen-y-bont 2. Pen-y-bont yn edrych i sicrhau'r 3 phwynt. Mwyd at y postyn agosad Venables. Ail gyfle i'r ymwelwyr at y postyn pella. Mae Sam Usher yn helpu'r bêl dros y trawst. Y bas ymlaen. Ras rhwng Sutton a Georgievski. Tacl dda gan Sam Usher i fod yn deg. O Georgievski mewn. Dath e allan. Oedd rhaid iddo fe defnyddio i drad. A fe nath e hynny yn wych. Pritchard a'r hat-trick wrth gwrs. Fe'n casglu'r bêl. Mae wedi wneud yn gampus. Pritchard eithaf hun. Pritchard! Arbediad rhagorol arall gan Usher i fod yn deg. Pritchard ar yr hat-trick. Tro hwn yn troi mewn ar ei drod dde. Yn ceisio crimanu'r bêl o gwmpas y golwr ifanc. Ond Usher yn gwneud yn wych.